kakhulu kankonzo okuqaleleyo. Masihambe ke mphulaphula wesibonelo 98.2 FM. Silapho ukhoyo sicela lenkonzo sibiza umshumayeli wokuqala ozakuxelela uba kwenzeka ntoni. Kodwa ngikhale ukuxelela mphulaphula ekhaya uba lo nyaka awufani neminye iminyaka. Ngiqinisekile ngoku lapha endlini uvisane. Lo nyaka ngihleka noba ndijonga ngaphaya kustudio 2 ugxa wam phambi uzugidana uyagida pha hayi mba ndimbone gida ngoba lo nyaka ka-2017 ndimbone gida phulaphula ekhaya manditsho ndithi hlala ku-98.2 FM ungathike lwaqhotha sawuhamba nawe kakuhle sikhu sokulahla ke ngexesha sabe sihlukana ngalo uzungaphazami uhlale usazi into yobana u-98.2 FM ukuphathele esi zingqi ukuze wena sasibhedlele wena ungakwazi ubheka enkonzweni enqaneko ezithile kodwa uvuse epasikeni. Masiye kumfundisi ozasinceda u-M Mlaba. Umfundisi uMlaba uzasinceda uthi koyani waqazwa ngenxa yam. wale nkonzo bawumfundisa uGijana
umugqa wakhe. Zibishop zonke sikhona phakathi kwethu. Abefundisi esibotshwe nabo kule panel. Befundisi bonke abakhona, madodana, omama, zintombi. Kwayara, zigildazi, wonke umuntu okhona apha kusasa nje. Necawe ngecawe esikhona, manje abathela ithuba ndilibulise. Kulihle igama lenkosi yami Yesu Kristu emolweni. Masithandaze. Modimo morwa, modimo boitshepo, modimo moya o halalelang. Siza kuwe siphambi kobuso bakho. Vula Nkosi inhlebe zethu zikamoya. Thethe kunye nathi moya engcwele. Wanga Nkosi amazwi omlomo wami. Zizindlo Nkosi izenhliziyo yami. Mazamkeleke kuwe Jehova dwala lami. Phakama Nkosi indehle mina. Ngokuna kunaphakade. Amen. Lapha ya endiphuma khona ekhaya. Kwamlaba. Xa singamaqimba sisondela ngasebuhlanti. Ubizwa amadoda amabili. Enye kuthiwe wena uzawuqhumisa impepho qha ungathethi. Bese kuthiwa kwenye wena uzakuthetha ngegama lakho. Ivumeleni baphulaphuli ndizama ukuqhumisa impepho. Bakhona obawo abazawuthetha noThixo. Kula ncwadi esifundile ivangeli engcwele ngokubhalwa nguYohane sahluko seshumi elinethoba. Ivumeleni kula verse yesihlanu umqa osasigqibeleni athi uPilato kubo nanko umuntu. Athi uPilato kubo, behold, here is the man. Sikwikhothiyadi kaPilato. uJesu ubusuku bonke bebedlalisa ngaye. Kwathi nabantu bengavani. uHerod noPilato bavana ngobusuku. Ngoba ne-agenda emele iqhutyile. Busuku bonke uYesu umile. Udiniwe. Kwathi makusa waphumela ngaphandle uPilato. Wathi kwisitwele zonke andifumana ngacala kulo muntu. Wazama ukwenza uplan B uPilato. Ezama ubaconvince ukuba bangaqhubeki nalento. Ngoba umfazi wakhe uPilato ebusuku kwehla iphupho. Wathumela incwadi wathi Pilato lento zawumgweba akanacala. Manje Pilato usakhathazwe ileli phupho lomfazi wakhe. Wenza uplan B. Wathi uPilato ndinikhulele bani phakathi kwaBarabha noYesu. Yaphuma i-charge sheet anamacala kaYesu.
yafundwa kwathiwa lo imfama zibonile ngaye. Church bazalwane. Yes. Kwathiwa lo utheza uwisa itempile bese ayivusa ngemini yesithathu. Yabekwa kuqala kwavula i-charge sheet kaBarabha. Pilato uzama ukwenza uplan B. Kwathiwa uBarabha uyeloya athatha abafazi nomama wabadlwengula elalini uyaziwa ngumbulali. Ilo Barabha othi sihleli emakhaya eTown 2 ingane yabulawa yatholakala etoilet kodwa isikole sathi mbethele uYesu. Hayi Siyabona mthulane. uBarabha. Ilo Barabha khamente asikumasehla asitaxini singaqiniseka ukuba sofika emakhaya ngoba uBarabha ukhona ekhaya elintsha. No Barabha. When voiceless women abasuppress uBarabha. Uphela ngamukwenza ntoni? Uplan B. Yathi crowd mbethele. Mandiqithi. Uthe xa izawuphuma uYesu selimlahlile icala. Kwezindoda. Uthi umbhali yafaka isithaba sameva enhloko kaYesu. Waphuma uYesu. Waphuma kwisihlalo sokugweba sikaPilato eGabatha ebheke eCalvary. Uthi umbhali wencwadi mayisibalisela mayihamba uYesu ungena ke le nto abafundisi bami bantu bebisa kahle bathi ungena kwivaya dolorosa iphangisile. Bazalwane mandisobele ngale vaya dolorosa. Igama lithi vaya dolorosa igama lakakhijana lesilatini elithi via dolorosia. Igama lesilatini bafundisi bami sisithatha esiningi apha eJerusalema esiphuma nge-back gate ebheke eCalvary. uYesu ungena leyo ndlela ngiphangisile via dolorosa. Uthi umbhalo wencwadi waphuma uYesu esithabathele yena ngokwakhe umnqamlezo wahamba ehamba indlela ivaya dolorosa. Kodwa kunendoda ebihamba ngaphambi koYesu isodade bandibeka isithombe bafundisi bami abhaliwe amacala kaYesu. Uthi uYesu wenze ntoni? Uthi umbhalo wencwadi into enza uYesu aphambe ivaya dolorosa is because bekumele bekhona umuntu ozawuvela xa kuhanjwa ivaya dolorosa azayi-object. Kodwa uYesu xa ehamba there was no objection. There was no objection. Ndivumeleni. Uthi lo mbhali wahanjwa noYesu ivaya dolorosa wahanjwa naye ivaya dolorosa. Uthi umbhali wencwadi ngiphangisile xa kuthe ibhoka esitratweni nezamfama ezabona ngoYesu. There were nowhere to be seen. Nalamfasi amanja epinga. She was nowhere to be seen. Object. Ajayi baselwane lokhu ndiyamazi enza izinto nalamfasi wethobe legazi was nowhere to be seen. Xa uyesehamba ivaya dolorosa. Uthi umbhalo wencwadi ithi nabafundi bakhe abadisipline uPetrosi owayiteka uYesu ngofapha ufa khona. He was nowhere to be seen. Xa uyesehamba ivaya dolorosa. Bafundisi bami mandincedisane sisontele. Uthi umbhali ke wencwadi ngiphangisile wahamba
manje nizobele xa uphuma nge-back gate ebheke eCalvary mophethe imap yakwaJuda indlela iyaphakama ngoba kuzawunyuka intaba iVia Dolorosa wanyuka uYesu ewuphele ngokwakhe umnqamlezo waqala wadidizela uYesu ngoba esintwa umnqamlezo kodwa ngoba injongo ipurpose ukusindisa mina nawe kodwa wanyuka uYesu wanyuka ehamba iVia Dolorosa manje nizobele izinto ezintathu uYesu ezenzekile uthe mayihamba uYesu wanyuka iVia Dolorosa uthi umbhali amehlake athi gqi komama ababelila wathi uYesu hayi bafazi ningangikhaleli mina kodwa sikhaleni nina nabantwana benu ngoba kunjenje emthini omanzi ngoba njani komileyo uthi umbhali yaqala indlela ngoba nelanga liyaphakama liyaqina uYesu wadinwa uYesu wanibona uYesu usengxakini nomnqamlezo baphulaphule uthi umbhali waphakamela ijoni lakhomba enye indoda kamentende yasekhaya